Bonjour. Aujourd'hui, je vais exposer ici le programme GoBig7.com. Bon, GoBig7, c'est un programme qui est lancé très récemment, le 15 juin 2015, donc il vient de commencer. Et c'est un programme qui est très prometteur parce qu'il a toutes les caractéristiques d'un programme qui va marcher bien sûr pour des années, parce qu'il ne sera jamais endetté. Il gagne de l'argent et il va faire gagner de l'argent aux gens sans jamais vraiment de faire des dettes ou de s'endetter. Il ne prend pas l'argent des gens pour le donner aux autres. Donc ça c'est c'est le cas de plusieurs programmes qui vont s'arrêter certainement un jour. Donc ici c'est pas le cas. Ici c'est un produit qu'il va vendre et à travers ce produit il y a une matrice qui va s'installer. Et cette matrice va se développer au fur et à mesure et il y a des commissions. Donc plus vous êtes ancien, plus vous recevez plus de commissions que les autres les plus récents. Bon, ça c'est un petit peu le type de matrice qui va faire gagner de l'argent à tout le monde. Donc c'est un nouveau concept, bien sûr. L'Internet est bâti bien sûr sur ce modèle depuis longtemps pour encourager bien sûr la publicité. Donc là, le site, c'est le monde entier qui va faire la publicité au site. C'est tout le monde, moi, vous, etc. Donc tout le monde va travailler pour amener de nouveaux clients et le produit, il est vendu un petit peu dans le monde. C'est un programme international qui est lancé par une société internationale, World Light LLC. Et comme je dis ici, comme dit ce millionnaire ou milliardaire, Warren Buffett, il dit que si vous ne trouvez pas un moyen pour gagner de l'argent tout en dormant, tout à fait, vous dormez et vous gagnez de l'argent, sinon vous allez continuer à travailler pendant toute votre vie jusqu'à la mort. Donc ça c'est significatif, le monde de l'Internet a développer tout un ensemble de technologies, essentiellement la publicité, les groupes, disons la communication facile avec le monde, etc. Donc tout ça, ça va, la circulation de l'argent à travers les cartes bancaires et à travers les processeurs, les banques électroniques. Donc tout ça, c'est de l'argent, bien sûr. Et donc on peut gagner de l'argent tout en dormant, bien sûr. C'est le cas de tous les programmes qui se passent sur Internet. Bon, il faut, bien sûr, quand on dit Internet, on dit qu'il faut éviter les pardon, il faut éviter les arnaques parce qu'il y a beaucoup d'arnaques, il y a beaucoup de programmes qui ne marchent pas et donc il faut être vraiment prudent de ne pas tomber malgré que c'est toujours, ça va arriver, c'est sûr. Mais il faut éviter le maximum quand même de tomber dans beaucoup d'arnaques. Vous allez avoir l'occasion de tomber dans une ou deux, mais pas toujours, bien sûr. Donc ici, c'est la société World Light LLC et Dodd, ici, c'est le responsable qui a fait marcher Pennymatrix pendant longtemps, depuis 2011 jusqu'à 2014 ou 2015 même. Et le produit de Pennymatrix, c'était des e-books, c'est-à-dire des livres électroniques qui ne marchent plus. Bien sûr, bon, il y a beaucoup de livres électroniques que vous pouvez télécharger sur Internet, n'importe où. Donc ça ne marche pas comme produit. Maintenant, avec GoBig7, je pense que les choses sont beaucoup plus, avec un produit beaucoup plus intéressant qui est des annonces publicitaires. GoBig7 va marcher pendant longtemps et ça c'est sûr. Bon, comment va donc se produire le profit, si vous voulez? On va arriver au profit. Bon, lorsque vous achetez les produits de GoBig7, c'est-à-dire les 25 annonces publicitaires que le site va se charger de vous afficher dans les sites internationaux pendant un mois contre 7 dollars. 7 dollars, donc c'est le prix mensuel que vous allez, lorsque vous serez un membre, que vous allez bien sûr payer chaque mois. Et à partir de là, donc vous bénéficiez de vos 25
25 annonces publicitaires, et vous allez être mis dans une matrice. Dans une matrice, lorsque vous allez arriver, vous allez être au niveau 1, bien sûr. Vous allez avoir un à droite et un à gauche, deux membres qui vont se rajouter à vous. Soit vous les ramenez vous-même, soit que avec beaucoup de procédures, ce qu'on appelle le débordement peut vous mettre deux membres directement à votre droite et à votre gauche sous votre personne, bien sûr. Et ces deux vont avoir 4, ces 4 vont avoir 8, etc. Bon, il y a un dédoublement de cette série qui va continuer à se dédoubler jusqu'au niveau 14. Bon, le niveau 14, ce sera 16 384. On parle ici de Internet, donc il faut bien être clair, ce n'est pas disons, un quartier ou une petite ville dans laquelle on va rassembler 16 384. Bon, c'est l'Internet. C'est l'Internet et c'est un chiffre qui est très très bas. Vous allez voir qu'il y a des gens qui vont arriver à ce niveau même dans un mois ou deux. Donc c'est pas très très difficile. Je vais vous montrer comment. Bon, le dédoublement se fait 2, 4, 8, etc. Bon, pour chaque membre dans votre liste, c'est-à-dire les gens qui vont vous suivre lorsque vous allez vous inscrivez, au fur et à mesure que les gens se rajoutent, vous allez commencer à gagner sur les gens qui vont vous suivre dans la liste. Et comme ça, vous allez toucher 0,30 $ pour chaque membre que vous avez dans votre liste. Soit c'est vous qui vous l'avez recruté. Le recrutement n'est pas demandé, mais il est quand même important. Vous allez voir pourquoi. Donc, vous allez être payé 0,30 centimes, enfin 0,30 $ pour chaque personne qui vous suit dans votre matrice. Donc, à partir de là, c'est votre matrice. Donc, vous êtes placé ici, peut-être après moi. Donc, moi, je suis placé un petit peu en haut ici, et vous allez vous placer ici, par exemple. Et donc, au fur et à mesure, chacun aura sa matrice. Peut-être, bon, ma matrice, vous faites partie de ma matrice. Et vos invités feront partie de ma matrice, etc. Donc, c'est un petit peu comme ça que ça se développe. Et vous allez toucher 0,30 $ pour chaque personne. Donc, au fur et à mesure, vous allez faire le compte. Bien sûr, vous serez payé sur les niveaux qui sont les niveaux pairs. Donc, les niveaux pairs, je vais essayer de rassembler tout ça, ne plus montrer que les niveaux pairs. Et c'est-à-dire que la matrice va s'intéresser essentiellement au niveau pair et pas au niveau impair. Donc, je vais cacher ici tous les niveaux impairs. Et voici votre matrice. Donc, vous allez toucher ça au fur et à mesure. Donc, ça aussi, je préfère ne pas en parler tout de suite. Voici notre matrice, tout simplement, qui nous intéresse pour l'instant. 2, 4, c'est-à-dire 1,20 $. Lorsque ces 4 vont se dédoubler et vont devenir 16, bon, vous touchez 6 $, 25, etc. Il faut savoir que ça, c'est mensuel. Donc, votre profit, il est mensuel. Vous imaginez que si tout marche bien, pendant un mois, vous êtes arrivé ici. Donc, pendant le premier mois, par exemple, vous êtes arrivé à ce niveau. Donc, vous aurez à la fin de ce mois 25 $ et 20 cents qui sera dans bien sûr, vous allez recevoir 25, 20 centimes. Bon, comment ça marche? Comment ça marche? Tout simplement, c'est les gens qui vont arriver. Donc, au fur et à mesure. Imaginons que vous êtes arrivé aujourd'hui. Imaginons donc que vous êtes arrivé aujourd'hui et que moi j'ai 4, par exemple, j'ai 4 invités. Bon, j'ai déjà 2 normalement sur ma matrice, normalement, et les 2 autres vont se coller à ces 2 en bas. Et s'il y a des libres, ils vont être collés directement sur votre matrice.
imaginons que ceux qui m'ont précédé ont fait un petit peu la même chose, donc ils auront toujours des membres libres qui vont se coller quelque part sur votre liste. Donc ça, c'est ce qu'on appelle le débordement, ou le spillover, ce qu'on appelle le spillover, ou le débordement. Il y a le recrutement, vous recrutez, c'est-à-dire vous demandez à vos amis de vous suivre, tout simplement, vous leur expliquez comment ça marche à la fin, et vous allez avoir certainement des amis qui vont vous suivre. Donc ces amis, lorsqu'ils vont vous inscrire, vont s'inscrire avec votre lien d'affiliation, bien sûr, ils seront directement vos affiliés directs, mais pas automatiquement directement à vous. Peut-être que vous aurez déjà quelqu'un sous votre placement, votre position, et ils vont passer dans d'autres positions plus en bas. Donc la matrice, en fait, c'est une matrice, c'est exactement la même que je viens de montrer. Seulement, il y a une chose pourquoi vous êtes demandé, vous allez bénéficier de votre recrutement. Si vous recrutez, si vous demandez à des gens de vous suivre un petit peu dans votre travail, dans votre dans Go Big 7, c'est-à-dire que ce sont des gens sur lesquels vous allez être payé. Et c'est des gens qui vont vous payer, ou sur lesquels vous allez être payé 100%. C'est ce qu'on appelle le 100% matching. Donc, lorsque vous allez, par exemple, lorsque vous allez inviter une seule personne, donc vous aurez encore 100% de ce qu'il gagne. C'est-à-dire que s'il gagne $100 à la fin du mois, vous aurez $100 de plus dans votre caisse qui va être rajouté automatiquement parce que la personne que vous avez demandé, que vous avez invité, a gagné $100. Si vous avez plus, vous allez gagner plus. Donc ça, c'est ce qu'on appelle, bien sûr, le matching 100%. Donc, regardons un petit peu la matrice. La matrice, dans sa fin, lorsque vous êtes arrivé au niveau 14, lorsqu'elle est entièrement remplie, elle va vous donner, disons, 6553,25 $. Donc, ça, c'est une matrice sans recrutement. Je répète, sans recrutement, c'est-à-dire dans cette matrice ici, vous n'avez recruté personne. C'est-à-dire, vous êtes arrivé, vous payez normalement vos $7 chaque mois et c'est tout. Et il y a le débordement qui vous a donné, bien sûr, un membre, puis deux, puis trois, etc. Et les gens, il y a ceux qui recrutent, et il y a ceux qui ne recrutent personne. Donc ça, c'est ce qu'on appelle le débordement. Donc la matrice ici, c'est une matrice calculée sur la base que vous n'avez recruté personne. Attendons un petit peu, voir ce que vous pouvez bénéficier si vous avez recruté. Imaginons que vous avez recruté 2 personnes. Bon, du moment, par exemple, tout à l'heure, on a supposé que le premier mois, vous avez eu 64 personnes sur votre liste. Donc, avec 2 invités, sans rien recruter, vous allez recevoir 20 centimes. Avec 2 invités, vous allez recevoir plutôt 60 centimes. Donc, vous voyez le recrutement. Et ça va marcher. Le deuxième mois, par exemple, imaginons que ça se développe rapidement, vous allez recevoir, disons, $409 à la fin du mois, $409,20. Et lorsque vous aurez 2 invités, vous allez recevoir 1227,60. Et lorsque vous allez, supposons que vous avez invité 5 personnes et qui sont très proches et que leur matrice se développe aussi rapidement, parce que les gens que vous allez inviter restent toujours dans votre matrice, donc ils sont dans des positions plus en bas que vous. Et donc normalement, vous devez attendre un petit peu, il y aura des semaines ou peut-être même plusieurs semaines de décalage entre vous pour qu'ils arrivent à votre position et qu'ils réussissent un petit peu le même profit mensuel que vous avez. Donc ici c'est une supposition, grossière. Donc là, lorsque vous aurez, par exemple, après, je ne sais pas, 2 mois, si on suppose qu'après 2 mois, votre matrice s'est développée, il y a 1024 personnes sur votre matrice,
vous allez recevoir 409 dollars par mois. Et lorsque vous allez inviter, si vous avez 2 invités très proches, donc c'est 1227,60. Et si vous avez 5 invités, imaginez que 5 invités, ça va vous donner plutôt 2455, 55, 20 centimes. 2455, 20 centimes que vous allez recevoir dès le 2e mois ou 3e mois. Imaginons le 2e mois. C'est très très rapide. Moi je dis que toutes ces matrices à 16 384, c'est très très rapide. Ça se remplit rapidement dans les 3 mois, 4 mois maximum. Donc vous pouvez arriver à ce niveau, je pense. Et surtout avec le départ du programme Go Big 7. Donc ça c'est la raison pour laquelle je dis que lorsqu'on commence avec un programme, on est toujours gagnant. On est toujours gagnant. C'est beaucoup plus. Il y a la vitesse, il y a, disons, l'enthousiasme de tout le monde et surtout que c'est l'été. N'oublions pas ça, que les gens ont un petit peu de temps pour discuter tout ça. Et tout ça, ça peut jouer dans votre profit et pour faire gagner de l'argent. Donc ça, c'est très important, bien sûr. Regardons un petit peu le site. N'oublions pas que si à la fin de votre cycle, c'est-à-dire de votre matrice est remplie, vous allez toucher 6553,20 centimes chaque mois. Je dis bien que chaque mois ici. Donc c'est par mois, c'est toujours par mensuellement. Si vous avez 2 invités, c'est 3 fois ça. Vous avez la vôtre et celui de votre du premier invité et celui de deuxième invité. Imaginons que leur matrice est aussi complète. Donc ça va vous donner 3 fois ça. Ça fait 20 000 dollars. 20 000 dollars par mois. 20 000 dollars par mois. Et si vous avez 5, imaginons que vous avez 5, et qu'avec le temps, bien sûr, ça va pas, vous n'allez pas, leur matrice sera en décalage, c'est sûr. Mais après quelques 6 mois, peut-être 6 mois, 8 mois, bon, même une année, vous allez arriver à 40 000 dollars. 40 000 dollars par mois. Vous voyez l'efficacité de cette matrice de 14 et que c'est un programme qui est à 7 dollars. Donc c'est toujours 7 dollars, pas plus par mois. Donc 7 dollars, il n'y a pas de dépenses, il n'y a pas de dépenses de plus, il n'y a pas de choses cachées, il n'y a que les 7 dollars que vous allez débloquer soit par carte bancaire, donc une carte bancaire, soit un Mastercard ou bien sûr Visa, par un compte PESA ou par Solid Trust Pay. Donc Solid Trust Pay, ce sont les comptes qui sont acceptés jusqu'à maintenant et sur lesquels vous pouvez gagner pour recevoir votre argent, bien sûr. Il y a même les chèques internationaux. Donc, par chèque postal, vous pouvez recevoir votre argent aussi. Donc, vous contribuez. Il y a PayPal, bien sûr. Ici, vous pouvez bien sûr recevoir aussi votre argent par PayPal. Donc, ça, c'est pour recevoir. Et ça, c'est pour donner et recevoir. Donner et recevoir par PayPal, Solid Trust Pay. Et vous pouvez recevoir par chèque, et vous pouvez recevoir par PayPal, vous pouvez recevoir par Solid Trust Pay, et vous pouvez recevoir par PayPal, malgré que vous ne pouvez pas donner par PayPal. Donc, vous ne pouvez pas participer directement par PayPal, mais vous pouvez recevoir votre argent. Il suffit qu'à l'inscription, vous allez cocher PayPal pour recevoir votre argent sur PayPal. Donc ça c'est vraiment phénoménal, les gains, bien sûr. Regardons le site un petit peu de près. Vous allez, bien sûr, lorsque vous êtes débutant, vous allez débuter par ici, Create Account. Donc c'est très simple, vous créez votre compte.
Bon, ici vous allez trouver un sponsor name certainement. Ici, votre first name, donc votre prénom, votre nom. Donc ici, c'est votre username. Donc il suffit de donner un nom d'utilisateur que vous choisissez. Donc prénom, nom, email adresse. Bon, attendez, s'il vous plaît. Vous avez ici your sponsor. Your sponsor is not required. Donc ici, vous allez trouver le nom du sponsor. Lorsque vous allez passer par disons, un sponsor, son nom figurera certainement dans cette case. Donc c'est automatique. Ici, votre prénom, nom, mail adresse, et puis ici, vous donnez votre username, bien sûr, le password, vous retapez le password, et c'est tout. Donc, lorsque vous allez créer, vous allez passer, si vous le préférez, passer tout de suite au paiement. Donc, de préférence, je pense que vous pouvez, bien sûr, retarder ça au lendemain, ou même 2 jours après, mais vous avez intérêt bien sûr à commencer tout de suite parce que les choses vont très très vite et vous avez intérêt bien sûr à gagner plus de place et beaucoup de monde et vous aurez bien sûr l'occasion de présenter ce programme à vos collègues avant qu'ils ne vous le présentent eux, bien sûr. Donc ça c'est normal qu'il faut faire un petit peu de la vitesse. Bon, lorsque je rentre un petit peu par exemple, dans mon compte à moi, qu'est-ce que je vais trouver? Je vais trouver, bien sûr, je vais trouver toutes mes données. Et normalement, ça passe comme ça, donc sans problème. Il y a toujours de la sécurité par CAPTCHA, etc. Et c'est un programme qui va vivre. C'est un programme qui va vivre longtemps parce qu'il n'y a rien qui va le cacher ou l'arrêter finalement. Il n'y a rien qui va l'arrêter. Bon, les ads, comment ajouter des ads? Vous êtes là sur le programme, d'accord? Donc ça c'est votre tableau principal. Vous recevez des messages de temps en temps de l'administration. Vous pouvez envoyer des messages à vos referrals. À partir de referrals ici, vous trouvez des messages, donc referrals, donc vous pouvez faire des messages donc sans problème. Et vous recevez aussi des messages. Vous retrouvez des messages. Je passe ici aux ads, les annonces publicitaires. Bon, les ads, vous trouvez, bon, les ads, avant je passe quand même à une chose très importante, c'est votre lien d'affiliation. Vous allez trouver le lien d'affiliation dans Settings, ici. Donc, voici mon lien d'affiliation. Et voici mon sponsor, c'est pour ça que j'ai dit, vous allez trouver votre sponsor quand vous allez faire votre inscription. Settings, ici, bien sûr, vous allez automatiquement trouver votre lien d'affiliation, vous le prenez, ça c'est important pour faire la publicité pour vous, bien sûr, pour votre projet. Bon, tous, vous avez ici les publicités, enfin les annonces, disons les bannières, pardon. Les bannières, vous pouvez couper cette bannière entièrement et vous la collez quelque part sur, quand on vous la demande, sur des sites, je sais pas, de Traffic Exchange ou sur un blog, etc. Donc vous pouvez faire, c'est elle contient toujours, bien sûr, je vous rappelle que ici, cette bannière va contenir automatiquement votre lien d'affiliation. Vous cliquez ici pour sortir, donc à chaque fois. Voilà, je pense. Bon, je reviens. Ici, les bannières. Vous avez Twitter. Vous pouvez toujours tweeter un petit peu chaque soir. Vous lancez un tweet, par exemple, ici. Ça
Ça fera de la publicité pour vous, bien sûr. Bah, je peux faire un tweet rapidement, etc. Et je passe mon tweet, tout simplement. Bon, je passe mon tweet, par exemple ici, rapidement. Et ça va passer et ça va faire une publicité de plus. Voilà. Connectez-vous, tweet. Et c'est parti. Donc vous voyez que c'est facile. Il y a les conférences calls. Ici, les conférences. Il y a les conférences que vous pouvez télécharger ou écouter directement. Ce sont des conférences sur le projet, sur le système, comment ça se développe, comment ils vont ajouter des sites nouveaux pour la publicité, etc. Tout ça, vous pouvez le suivre ici sur le site. Donc, il se développe, disons, quotidiennement, il y a de nouveau sur le site. Et ça, c'est très important, c'est très vivant. Bien sûr, ce n'est pas une affaire qui est lancée comme ça sur Internet et oubliée et les gens viennent s'arnaquer. Non, c'est un site qui est vivant avec un staff, avec une compagnie qui travaille bien son projet. Donc vous pouvez les contacter, vous pouvez directement chatter avec l'administration si vous avez un problème. Donc ça c'est très actif, je dirais. Bon, Home. Bon, je vais passer à Home. Bon, retourne. Et là, Dashboard. Et je vais passer derrière Ads, les annonces. Comment placer une annonce? Comment placer une annonce? C'est très facile. Vous allez, avant de faire votre annonce, voici les annonces des gens, bien sûr. Et avant de passer votre annonce, bien sûr, ce sont des types d'annonces. Bien sûr, les annonces ne sont pas automatiquement et seulement affichées ici. Ils sont affichés quelque part ailleurs. Mais là, c'est uniquement disons, un exemple d'annonce que les gens, bien sûr, affichent sur le site. Moi-même, j'ai affiché trois annonces. Ils se sont vus 1337. Ils ont été cliqués 2 fois. Bon, c'est pas très attirant. Moi, je fais comme des exemples un petit peu pour voir comment ça marche. C'est tout. Donc, les ads, vous allez faire create a new ad. Create a new ad. Tout simplement. Create a new ad. Ici, j'attends. Voilà. Create a new ad. Select name. Donc ici, vous sélectionnez le type disons, de rubrique. Par exemple, business opportunity. Vous sélectionnez sous-groupe. Bon, c'est pas business, home business, income business opportunity. Add title. Donc vous donnez un titre. Par exemple, Go Big 7. Et vous donnez une description, vous pouvez gagner, etc., etc., etc. Donc vous pouvez ajouter ce que vous voulez. Ici, une description courte qui va être vue sous la bannière. Et puis ici, Start Day, c'est-à-dire le jour où ça va débuter. Par exemple, vous faites le 2-7. Et ici, vous dites, bon, juin, juillet, donc vous l'arrêtez par exemple le 30 juillet, donc, par exemple, et puis ou n'importe quel jour. Le promo code, c'est pas intéressant pour vous, c'est pas intéressant, etc. Donc, parce que promo code, vous pouvez donner votre code par exemple à quelqu'un d'autre pour bénéficier de ces annonces. Donc ça c'est un petit peu plus compliqué. Bon, c'est pas la peine de vous casser la tête avec ça. Bon, phone, email, etc., website, oui. Donc ça, vous donnez votre lien d'affiliation. Donc le lien d'affiliation, c'est celui que vous avez relevé tout à l'heure. C'est votre lien d'affiliation. Ou, si je peux donner mon lien d'affiliation, moi je peux faire tout simplement, je l'ai ici, et je peux le faire là. Voilà, mon lien d'affiliation. Vous ajoutez une image, vous cherchez une image de chez vous, je sais pas, et vous ajoutez votre image, tout simplement. Donc vous pouvez ajouter n'importe quelle image, celle-là, et ouvrir, et ça va être ouvert dans la fenêtre, ça va être affiché, et c'est tout. Voilà. Une fois que c'est fait, Create Ad, donc vous cliquez sur Create Ad,
Voilà, et c'est fini. Vous allez avoir votre ad qui sera ajoutée ici et sera active lorsqu'elle sera vue par l'administration. Donc avant qu'elle ne soit pas vue, vous allez la trouver certainement dans les ads ici, Ad Manager, vous allez trouver les 14 jours, donc vous avez mes ads ici qui sont il y a 14 jours, donc ici il reste encore 14 jours, 17 jours, 18 jours, etc. Donc avant que ça n'expire, donc il reste un petit peu du temps. Voilà, c'est tout. Votre matrice sera là, Matrix, avec les gens que vous aurez. Vos commissions seront affichées à partir de là, etc. Donc, earning. Et au fur et à mesure, vous allez recevoir votre argent à la fin du mois, je dis bien, à la fin du mois, sur la base de la matrice que vous avez ici, bien sûr. C'est la même matrice, Worldwide Company. C'est le nom de la compagnie qui supervise un petit peu le programme GoBig7.com. Donc c'est un programme qui marche, c'est un programme sur lequel qui va se trouver moi je dis bien que sur internet, moi je trouve que sur internet il y a beaucoup de gens qui affichent un petit peu l'évolution de leur j'ai un problème. Voilà, ça s'affiche. Il y a des gens qui affichent leur aventure avec regardez maintenant sur YouTube, il y a beaucoup de vidéos qui se rajoutent quotidiennement et les gens savent très bien. Moi je connais le marketeur ici, ce type, il est très actif sur internet et ce que je vais vous montrer c'est essentiellement ce que nous montre lui-même directement de son tableau. Voilà, je mettrai, voilà ce qui m'intéresse moi pour l'instant. Regardez comment sa matrice elle évolue. Là c'est l'évolution de la matrice par des spillover. Il dit que ça se développe par spillover. Énormément de gens qui marchent. Regardez, il y a des gens qui sont arrivés au niveau 3, au niveau 4 et rapidement les matrices se remplissent. Donc moi je dis bien que c'est un programme qui va marcher vraiment longtemps et qui va marcher rapidement parce que 7 dollars c'est le prix de 2 cafés, 2 cafés par mois. Et donc tout le monde va participer, certainement beaucoup de femmes, beaucoup d'étudiants et beaucoup de gens vont participer dans ce programme. Bon, moi je dis que regardez, lui il a déjà gagné. Moi j'ai vu quelque part, il montre les messages avec les chats avec l'administration. Il connaît le responsable personnellement. C'est un Américain. Il a beaucoup d'expérience quand même dans ces types d'affaires. Moi je le connais à travers beaucoup d'affaires. Donc ça c'est un exemple de matrice. Regardez comment ça va se développer votre matrice. C'est avec les noms des gens qui participent sur vous. Vous les connaissez, vous pouvez parler avec eux, vous pouvez faire des messages avec vos collègues. Moi je fais déjà des messages avec mes 2 ou 3 personnes qui se sont déjà ajoutées à moi. Vous pouvez bénéficier certainement de spillover si ça marche pour moi, donc ça veut dire que j'aurai des gens toujours en plus et les gens que j'ai auront des gens encore en plus, etc. Donc ça c'est très important quand même pour faire avancer cette affaire. Donc je vous souhaite un grand succès
sur Go Big 7, c'est une affaire simple, crédible, durable et surtout très très rentable. Très très rentable par rapport à 7 dollars ne peut rien faire pour vous ou pour moi ou pour n'importe qui sur Internet pendant un mois. Mais elle peut faire beaucoup de choses si vous la prenez et vous l'investissez dans ce programme qui, je dis bien, n'aura pas de dette. Ce n'est pas un programme qui va prendre l'argent des gens pour le donner aux autres comme font un certain nombre de programmes maintenant qui se développent, investissement, etc. sur Internet. Tout ça, c'est qu'ils prennent de l'argent des gens pour le donner à ceux qui viennent de s'inscrire, enfin aux anciens. Ils prennent l'argent de ceux qui s'inscrivent et le donnent à ceux qui étaient depuis longtemps ici. Et donc ce sont des sites qui vont s'arrêter. Là, ce n'est pas le cas. Ce n'est pas le cas parce que si vous calculez, si on revient au calcul ici, le site, après tout ce calcul, avec toute cette redistribution d'argent, il donne 0,3 dollars par personne que vous avez, bien sûr. Et si vous faites le compte, je fais le compte, le site va gagner 2 dollars sur chaque personne. Donc le profit du site, c'est plus de 2 dollars. Donc 2 dollars et plus sur chaque personne qui est dans une matrice quelconque. Donc ça, c'est très important d'avoir ce chiffre ici. C'est-à-dire que le site gagne de l'argent. Il ne peut pas fermer. Donc ce n'est pas un site qui va fermer du moment qu'il va rassembler de l'argent des gens. Et puis, non, il a intérêt à rassembler le maximum de gens pour que ça marche pour lui aussi. Donc ça, c'est un site qui est rentable pour la compagnie, mais aussi rentable pour les personnes parce que tout simplement, vous achetez un produit. N'oubliez pas que la publicité, c'est très cher sur Internet. Je ne sais pas si vous avez payé de la publicité sur Internet, vous allez voir que 7 dollars, c'est exactement ce que je paie, par exemple, sur Easy Hits for You pour un mois. 7 dollars exactement, je peux vous la montrer. C'est 7 dollars que je donne mensuellement sur Easy Hits for You et il ne fait rien pour moi. Il me donne 500 bannières, enfin 500 clics, enfin 500 affichages, et puis c'est tout. Et tout le reste du travail, vous devez le faire vous, pour être visible sur Internet. Donc ici, si vous donnez 7 dollars et vous pouvez faire des affichages de 25 bannières pendant un mois, c'est-à-dire qu'on vous vend un produit vraiment à bas prix. Vraiment à bas prix. Donc finalement, vous achetez un produit pour 7 dollars. Et la compagnie va gagner de l'argent. Les gens, au fur et à mesure, bien sûr, gagnent de l'argent. Donc je recommande quand même le site vivement. Et surtout, je vous invite à parler aux gens. Parce que vous allez gagner de l'argent. Si vous parlez à quelqu'un, si vous lui donnez l'information, si vous lui expliquez comment ça marche ce site, vous allez gagner de l'argent si cette personne va vous rejoindre dans votre matrice. Voilà, c'est très simple. Et c'est comme ça que ça marche sur Internet, dans toutes les affaires. Dans toutes les affaires, seulement il faut choisir les bonnes affaires, celles qui marchent, celles qui ne sont pas des arnaques, celles qui sont disons, supervisé par des gens connus, par des sociétés connues, etc. De telle manière à vous donner votre argent, vous ne risquez pas de perdre votre argent. Parce que là, c'est une affaire sur laquelle vous ne pouvez pas perdre. Et même si vous perdez uniquement 7 dollars. Donc ça, c'est vraiment presque impossible de perdre ici si vous faites un minimum de travail. Sinon, vous ne faites aucun travail. Vous allez vous inscrire et certainement vous aurez votre matrice qui va se remplir parce que le spillover, il va marcher rapidement. Les gens vont avoir 5, 6, 10, il y a des gens qui peuvent avoir, on ne sait pas, il y a des spécialistes de Internet qui peuvent avoir une centaine pendant 2 jours.
Ils ont leur autorépondeur, ils ont leur liste de marketing, etc. Donc n'oublions pas que ce ne sont pas des gens qui parlent à chacun comme je le fais maintenant. Non, c'est des gens qui ont d'autres technologies pratiquement très évoluées et ils peuvent lancer un seul message qui peut recouvrir les, disons, plusieurs milliers ou plusieurs même des dizaines de milliers de personnes et ils font arriver à une centaine de personnes en 2 jours. Voilà, donc faites le travail, inscrivez-vous, payez vos 7 dollars rapidement. Voici les moyens de paiement, carte bancaire, Visa ou Mastercard, Paysa, Solitrust Pay. Bon, carte bancaire, ce sont les cartes que vous recevez des cartes des banques, tout simplement. Si je dis ici, par exemple, marocaine, bon, c'est les cartes que vous pouvez avoir que vous avez reçues de votre banque. Bon, toutes les banques chez nous ont des cartes, bien sûr. Donc, vous pouvez payer par ces cartes. Vous pouvez recevoir votre argent par chèque. Donc, ça, c'est garanti. Parce que la société Worldlight a bien distribué des chèques pendant des années. Il a une longue expérience. Elle a distribué les chèques à travers le monde pendant des années. Donc n'oubliez pas que c'est une société qui a beaucoup d'expérience dans ce domaine. J'étais long, mais j'ai donné le maximum un petit peu d'informations sur cette affaire pour que vous soyez tranquille et que vous commenciez quand même tranquillement votre affaire. Merci de votre écoute et bonne chance à tout le monde et merci encore une fois.